أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العلي العظيم. InsyaAllah. Allahu Akbar. Bismillah. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Thumma alhamdulillah alladhi khalaqal insan wa 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Sadaqallahul azim. Bersyukurlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala sekiranya benar engkau mengaku engkau adalah hamba Allah. Berjalanlah di atas lantai kesyukuran. Berjalanlah berbumbungkan langit keinsafan. Berjalanlah dengan di bawah dipayungi keinsafan, kesyukuran dan kerendahan. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala memberikan ruang dalam kalangan ramainya orang-orang yang berdosa seperti saya. Rupanya di celah-celah orang yang di celah-celah dosa dan noda yang terlakar dan tercipta ini, Allah masih lagi sudi memberikan ruang dan memilih saya yang banyak dosa ini untuk bersama dengan ahlullah, untuk bersama dengan geng-geng Allah, untuk bersama dengan ahli-ahli Allah, iaitulah orang yang dalam jiwanya fis suduruhum ada kalimah Al-Quran. Masya Allah. Ahlullah, siapakah? Manhum ahlullah? Siapakah mereka ahli-ahli Allah? Siapakah mereka geng-geng Allah? Siapakah mereka tim-tim Allah? Maka katakanlah ahlul Quran. Mereka di dalam jiwanya adalah kalimah Al-Quran. Mereka itulah adalah geng Allah. Mereka itu adalah friends of Allah. InsyaAllah. Mudah-mudahan pagi ini Allah mengangkat dan martabat kita untuk menjadi ahlullah, di mana kita memartabatkan Al-Quran, insyaAllah. Terima kasih banyak Al-Fadil Ustaz Khairul Fitri, insyaAllah. Jadi sebagai memulakan pertemuan pagi ini, seluruh jawatan kuasa Masjid Jami' Pajak Masjid Jami'ul Jalal wal Kamal sempurna, insyaAllah, sesempurna perjalanan pagi ini. Sementara menantikan ketibaan ahlullah, Syekh bersama-sama dengan kita, insyaAllah. Ayuh sama-sama tuan-tuan, kita sejukkan hati yang panas, kita rendahkan hati yang meninggi di hadapan Allah. Hati yang merendah serendah tanah di bumi akan mampu menadah selautan ilmu tanpa batasan, insyaAllah. Jadi saya mengajak tuan-tuan, boleh tak kita sama-sama pegang tangan dengan orang sebelah? Boleh ha? Genggam tangan sehingganya tuan-tuan, andainya Allah mengirimkan malaikatul maut, Israel datang pagi ini. Bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil sekujur badan dan kedinan. Sebagaimana sekujur buduh, sekujur tubuh di pembaringan,
Tuan Guru Haji Saleh sedang diiringi oleh malaikat, insya-Allah. Maka kita pagi ini saya nak minta tuan-tuan dengan tangan yang menggenggam ini, andainya datang malaikat Israel pagi ini, maka tandanya, ya Allah, wahai malaikat, sudilah tarik kawan kami yang kami genggam ni tak mau masuk syurga seorang-seorang, nak masuk seramai yang mungkin. Itu kita kena genggam dan pegang, insya-Allah. Dan jangan malu, jangan segan, andainya orang sebelah ini bakal menjadi pemandi, bakal menjadi orang yang memandikan jenazah kita saat kita bergelar jenazah, tuan-tuan, maka jangan malu dan jangan segan untuk memegang orang sebelah yang mungkin akan menjadi manusia yang akan menyapukan, meratakan air sewaktu kita bergelar jenazah, insya-Allah. Sama-sama ikut saya, tuan-tuan, alunkan zikrullah yang bernama zikir syahadah untuk kita memperbaharui tajdid iman dan syahadah di sisi kehadrat Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Bismillah. Tuan-tuan dengar, hayati dan sama-sama ikut sehingga bergema suara kita pagi ini, insya-Allah. Bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sama-sama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah, ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Semua. La illallah, la Allah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Masya-Allah. Teruskan. Panggillah Allah, Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah. Teruskan. Jangan jemu, jangan bosan, jangan malu memanggil Allah. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Suatu hari, tuan-tuan, dalam keadaan tangan tuan-tuan yang masih menggenggam, ada satu kisah pendek saya nak kongsi di celahan zikrullah yang saya alunkan pagi ini. Ada seorang hamba Allah, seorang ibu ni, lebih kurang 2-3 tahun yang lepas, diuji Allah dengan penyakit kanser tahap 4, orang Kulai Johor. Yang indah dan menariknya saat makcik ini berada terlantar di hospital, dia minta anaknya alunkan satu zikrullah menghiasi hospital besar Kulai Johor Bahru. Ringkaskan cerita, ibunya ini, makcik ini yang diuji Allah dengan penyakit. Penyakit apa tadi? Kanser rahim tahap 4. Dia minta dialunkan zikrullah. Maka dalam keadaan nazak saat sakaratul maut, maka pihak doktor, pihak hospital mengalunkan dan memasang satu alunan zikir. Makcik ni saya tak biasa jumpa, tuan-tuan. Tapi dia biasa mengikuti zikir-zikir saya yang dipasang di Esro Oasis dan sebagainya. Ringkaskan cerita, waktu dia berada dalam nazak sakaratul maut, maka alunan zikir ini terpasang. Bila pasang, tengah-tengah terpasang. Di pertengahan track zikir ini terpasang dan dipasang. Tiba-tiba datangnya malaikat maut.
Datangnya Israel menjemput dan mencabut nyawa ibu ni dalam keadaan mulutnya bergetar-getar, mulutnya terketar-ketar, mulutnya bergerak-gerak mengikuti alunan zikrullah. Apa zikirnya tuan-tuan? Zikir inilah yang menjadi peneman dan lagu terakhir yang menghiasi yang masuk ke dalam telinga makcik ini sehingga kan dia pergi menghadap Allah Azza wa Jalla dalam keadaan zikir terpasang. Masya Allah. Saya bila dengar cerita macam ni, ada seorang ibu meninggal asbab daripada zikir yang kita alunkan, kita pun tak tahu kita bakal meninggal bertemu Allah dalam keadaan lagu rock, na'uzubillah. Kita takut kita meninggal dalam keadaan bukan kalimah Allah yang masuk. Jadi malam ni, pagi ni tuan-tuan, saya nak berkongsi satu zikir yang telah mengiringi perjalanan pemergian seorang ibu yang diuji Allah dengan kanser rahim tahap 4, meninggal, pergi menghadap Allah. Dalam keadaan mulut terketar-ketar menyebut nama Allah, zikir masih terpasang di hospital. Mudah-mudahan kita mampu mengikuti jejak langkah makcik ini yang sudah pun 3 tahun meninggalkan kita. Sebelum saya kongsikan zikir seterusnya, dalam banyak-banyak zikir, tuan-tuan perasan atau tidak, zikir syahadah, la ilaha illallah, zikir tasbih, zikir takbir. Dalam banyak-banyak zikir ni, zikir tahlil la ilaha illallah, satu-satunya zikir yang kita tak perlu menutup ataupun zikir yang paling mudah untuk dilafazkan ialah zikir tahlil la ilaha illallah. Bila mulut ni, bibir kita tak perlu bergerak. Tuan-tuan percaya atau tidak, cuba tengok, cuba cek. Bila kita baca tadi, la ilaha illallah, mulut, bibir ni tak perlu bertemu. Nak bagi tahu yang punya mudah dan punya ringan. Sebab itulah kalimah pertama, syahadah dalam azan yang kita kenal waktu kita bergelar bayi, dan kalimah syahadah juga yang akan mengiringi perjalanan waktu kita ditalkinkan. Sebab itulah zikir yang paling mudah untuk disebut tanpa perlu menggerakkan bibir. Kalau tuan-tuan tak percaya, sebutlah zikir lain, subhanallah, kita perlu mempertemukan bibir. Tapi kalimah syahadah, la ilaha illallah, bibir tak bertemu pun, nak menggambarkan ringan untuk menyebut, besar di sisi Allah, insyaAllah. Jom sama-sama kita teruskan zikir yang telah menghadap Allah, insyaAllah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, panggil Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, hasbi rabbi jalla Allah, ma fi qalbi ghairullah, nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah, hasbi rabbi. Teruskan tuan-tuan,
panggillah nama Allah, serulah nama Allah sebanyak-banyaknya. Udzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Allah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi. Teruskan, ya Allah, dengarlah suara kami memanggilmu, ya Allah. Kami datang padamu, ya Allah. Bawalah hati kami bertemumu, ya Allah. Nur Muhammad, ya Allah, ya Allah. Dengarlah suara kami memanggilmu, ya Allah. Terimalah kedatangan kami, ya Allah. Hasbi Rabbi, ya Allah. Angkatlah taubat kami, ya Allah. Terimalah munajat kami, ya Allah. Terimalah kedatangan kami, ya Allah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Cukuplah bagiku Tuhanku Allah, tiada di hatiku selain Allah. Cahaya Muhammad, salawat ke atasnya, tiada Tuhan melainkan Allah. Okay, tuan-tuan, dengan rasa berat hati, tuan-tuan boleh lepaskan genggaman tangan pelan-pelan, insyaAllah. Sambil niatkan, ya Allah, ampunilah dosa orang sebelahku, ya Allah. Maafkanlah kesalahan dia, ya Allah. Jadikanlah dia, ya Allah, orang yang bakal duduk sebelah aku, orang yang bakal menjadi jiran aku saat aku bergelar jenazah, orang yang mampu bergelar jiran aku, ya Allah, di syurga nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan ayah-ayah, Masya Allah, sudah hampir 3 minggu kita ditinggalkan oleh kekasih yang bernama Ramadan. Orang yang beriman, orang yang sempurna imannya, orang yang kamil, orang yang kamal, orang yang akmal imannya, orang yang sempurna sifat imannya, maka dia akan rasa umpama hati berdarah. Hati ini umpama terluka bagai dihiris sembilu bisa di saat ditinggalkan oleh kekasih. Tuan-tuan, ibu-ibu dan ayah-ayah, muslimin dan muslimat, andainya Tok Guru berada depan kita, dia tak akan teruji ilmu kita, tuan-tuan. Kepandaian ilmu yang diwarisi oleh Tok Guru. Bila Tok Guru meninggalkan, maka tak akan teruji segala ilmu kemahiran yang ditinggalkan. Seorang jurulatih, takkan dia bila duduk depan kita, tuan-tuan, takkan teruji skill dan kemahiran kita selagi mana jurulatih duduk depan kita. Tapi bila sekali jurulatih pergi meninggalkan kita, disitulah saat teruji skill dan kemahiran yang dilatih, yang ditinggalkan oleh jurulatih. Apa yang saya nak kongsikan, tuan-tuan, kita takkan teruji keinsanan dan kemanusiaan, kehebatan, keilmuan, keimanan manusia di sisi Allah sepanjang 30 hari bersama Ramadan. Tapi bila Ramadan pergi, disitulah terujinya kemahiran menendang iblis, kemahiran mempertahankan defense kepada iblis dan syaitan yang dilatih oleh Ramadan akan teruji sepanjang 11 bulan ini. Maka bila saat kita lemah, saat kita rasa kita teruji, maka peganglah tangan kawan sebelah. Carilah masjid-masjid Allah, carilah rumah-rumah Allah, carilah kawan-kawan yang ada Allah, yang ada Al-Quran dalam dirinya, untuk mengecas kembali kekuatan hati dan iman kita, insyaAllah. Nabi sebut, la tataharruqul ajsad illa biiznil arwah. Jasad ini tak akan mampu bergerak melainkan dengan kekuatan jiwa dan hati. La tataharruqul ajsad illa biiznil arwah. Jasad, tangan, mata tak akan mampu bergerak melainkan dengan izin
ruh, jiwa, hati yang bersambung dengan Allah Azza wa Jalla, insyaAllah. Untuk meneruskan alunan sementara menanti ketibaan ayuh tuan-tuan, ibu-ibu dan ayah-ayah, muslimin dan muslimat, insyaAllah saya nak kongsikan satu zikir. Zikir ni zikir yang dialunkan, yang dibaca oleh Nabi Yunus alaihi salam sewaktu berada dalam ditelan dalam ikan nun. Maka apa signifikan tujuan kita baca doa zikir ini? Maka saat lagi saya akan kongsikan, insyaAllah. Sebelum tu sama-sama kita alunkan zikir yang namanya zikir yang video klipnya saya ambil di mana? Di Melbourne, Australia, yang ada di Astro Oasis lebih kurang 3 tahun lepas. Nama zikir ini adalah zikir Al-Hawqalah. Al-Hawqalah yang disebut oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar, keagungan zikrullah. Ayo sama-sama tuan-tuan hayati, tuan-tuan dengarkan. Siapa yang dah memiliki CD zikir saya, maka dia akan biasalah zikir ini. Tapi siapa yang belum, masih lagi berkesempatan untuk dapatkan CD zikir saya, insyaAllah. Dan pastikan perjalanan kita di rumah, dalam kenderaan, sentiasa diiringi, tidak terputus hubungan. Andainya MH370 hilang disebabkan terputus radar dengan airport, menara kawalan, jangan biarkan hati radar iman kita terputus dengan radar malaikat dan Allah melalui zikrullah, insyaAllah. Nama zikir ni zikir Al-Hawqalah. Tuan-tuan dengar dan tuan-tuan hayati, ikut sama-sama seisi keluarga, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. La hawla wa la quwwata illa billah. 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 Ya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. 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 Ya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. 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 Tiada daya dan upaya melainkan dengan keizinan dan kudrat daripada Allah Azza wa Jalla. Tiada daya dan upaya melainkan keizinan dan kudrat daripada Allah. Tuan-tuan, ibu-ibu dan ayah-ayah, muslimin dan muslimat, antara yang disebutkan secara panjang lebar dalam kitab Al-Adhkar karangan Imam An-Nawawi dalam tajuk zikir Al-Hawqalah ini, zikir yang kita alunkan tadi, zikir ini sebenarnya zikir penyuntik motivasi kekuatan. Seorang ayah waktu nak mengejutkan anaknya bangun subuh, tiba-tiba anak tak bangun hari Ahad, cuti sekolah, subuh pun cuti. Ustaz, anak saya tak bangun Ustaz, saya didik anak saya Ustaz, lemah Ustaz, nak buat apa Ustaz? Rujuklah zikir Al-Hawqalah. Imam An-Nawawi memberikan formula dan
rumus. Saat engkau berasa diri engkau lemah, saat engkau berasa engkau jauh dengan Allah, saat engkau rasa engkau jauh dengan Al-Quran, saat engkau rasa engkau rindu, serindu-rindunya dengan Ramadan, saat engkau rasa hati engkau tercedera dan terluka, dihiris oleh iblis dan syaitan yang 3 minggu sudah terlepas dari belenggu, maka amalkanlah zikir Al-Hawqalah ini. Seorang ayah yang lemah semangat nak didik anak, mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan dengan zikir Al-Hawqalah. Seorang ibu yang kecewa bila mendidik anak, bila mengajar anak tak ikut, bila bagi arahan anak lawan dan sebagainya. Seorang guru, murabbi, mudaris di sekolah, mengajak budak tak faham, mengajar anak murid tak faham. Masya Allah, anak murid melawan. Ya Allah Ustaz, kami tak ada kekuatan. Kadang jangan salahkan anak murid bila anak murid tak faham. Mungkin kadang asbab dosa kita yang melangit tinggi, menyebabkan apa yang kita lafazkan ada filter tak sampai di hati anak didik. Maka itu asbab dosa kita, ya Allah. Maka pohonkan kekuatan dengan Allah Azza wa Jal, dengan sama-sama amalkan. Pihak masjid buat program, orang tak support. Contoh, macam mana Ustaz nak buat Ustaz? Kami lemah Ustaz. Orang tak support Ustaz, tak sokong Ustaz, orang tak ramai Ustaz. Maka ketika itu amalkanlah zikir Al-Hawqalah ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kembali kita kekuatan untuk meneruskan perjalanan, insya-Allah. Jadi saya kira mungkin alunan terakhir. Saya belum dapat green light lagi, insya-Allah. Masih lampu merah. Okey, sama-sama kita teruskan dengan alunan zikrullah yang dipetik dari album terbaru saya, insya-Allah. Yang video klipnya akan diambil di sekitar, insya-Allah, dalam proses minggu hadapan saya akan bergerak ke India, Kashmir dan Taj Mahal untuk proses penggambaran video klip di Astro Oasis pada tanggal 2 Ogos nanti. Di samping program Kembara Dakwah sepanjang 5 hari di bumi India. Jadi saya mohon doa tuan-tuan agar perjalanan dan penerbangan selamat. Mudah-mudahan Allah iringi perjalanan itu dengan sayap-sayap malaikat, insya-Allah. Ayo sama-sama kita hayati alunan zikrullah seterusnya. Nama zikir ni zikir istighfar, yang sama-sama kalau boleh cikgu-cikgu terutamanya boleh amalkan zikir ini pagi-pagi di tapak perhimpunan. Biarlah sekolah kita itu bergema dengan alunan zikrullah. Ibu-ibu boleh amalkan zikir ni, anak bangun kalau boleh. Siapa yang dah dapatkan CD saya ni, masuk sila transfer CD MP3 track ni dalam handset, minta anak-anak tolong buat. Alat teknologi hari ni minta transfer masuk dalam handset. Bila anak bangun setiap pagi, apa yang perlu tuan-tuan kita buat sama-sama tuan-tuan, antara diamalkan insya-Allah, maka pasanglah loudspeaker zikir istighfar ni, bagi rumah tu dihiasi dengan biak bising dengan alunan zikrullah. Anak nak masuk toilet, Allah masuk dalam telinganya. Anak nak pakai pakaian pergi sekolah, kalimah Allah masuk dalam telinganya. Anak nak melangkah ke sekolah, kalimah Allah masuk dalam telinganya, insya-Allah. Mudah-mudahan hubungan radar iman dan takwa, ingatan pada Allah tidak akan terputus sebagaimana terputusnya radar MH370, insya-Allah. Sama-sama kita sambung kembali. 5 jam, 6 jam kita tidur semalam, dah terputus radar kita dengan Allah. Ayuh kita sambung kembali radar kita dengan Allah melalui alunan seterusnya. Istighfar, ya Allah. Istighfar, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah, dzunubana. Maka ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. InsyaAllah. Astaghfirullah, innallah kana tawwaba. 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 Astaghfirullah. Sambung lagi.
كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله. Ibu-ibu, Masya Allah, ayah-ayah. Tawaba astaghfirullah. Anak-anak, Subhanallah. Kana tawaba astaghfirullah. Innallah kana tawaba astaghfirullah. Innallah kana tawaba astaghfirullah. Innallah kana tawaba astaghfirullah. Innallah kana tawaba. Teruskan. Astaghfirullah kana tawaba astaghfirullah. Innallah kana tawaba. Ampunilah dosaku, sesungguhnya Engkau menerima taubat. Ampunilah dosaku, sesungguhnya Engkau Allah yang Maha Agung menerima taubat. Ampunilah dosaku, sesungguhnya Engkau menerima taubat. Ampunilah dosaku, sesungguhnya Engkau menerima taubat. InsyaAllah. أقول قول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.